Timoroan balu iha Reinu Unidu aplika ona programa reingresu voluntáriu hodi fila fali mai Timor-Leste. Daudaun ne'e Governu Reinu Unidu estabelese programa ida ho naran reingresu voluntáriu, hodi fó oportunidade ba sidadaun sira ne'ebé daudaun ne'e hela ilegál iha Reinu Unidu atu fila fali ba sira-nia rain, no sidadaun sira ne'ebé mak aplika programa ne'e iha direitu hodi hetan tikete gratuita ho osan kuaze 5000 dolar amerikanu. Embaixadór Timor-Leste ba Reinu Unidu, João Paulo Rangel, hateten, timoroan sira ne'ebé servisu ilegalmente iha Reinu Unidu durante ne'e balu aplika ona programa reingresu voluntáriu hodi hetan osan ho billete gratuita fila fali ba Timor-Leste. Sobre programa voluntáriu home return ne'e, timorense barak halo tiha ona. Halo tiha ona. Ha'u koñese. Dadus ita la iha, porque ne'e, ida-ne'e buat ne'ebé ke pesoál, ne'e buat ne'ebé ke konfidensiál. Hanesan ha'u halo karik, ha'u lalika, ha'u hatene, koñese ita-nia maluk balu ne'ebé fila ona ba ita-nia rain liuhusi programa voluntáriu home return. Ha'u ko'alia ho sira, konversa ho sira, husu sira-nia esperiénsia, sira kontente tebetebes. Sira maun, ami hetan ona ami billete, ha'u arranka loron ida-ne'e, loron ida-ne'ebá, to'o iha Bali ha'u-nia otél selu hotu, ou iha Singapura otél selu hotu, i ha'u bá Dili, i depois ha'u simu kartaun ida ne'ebé ke ho osan 3000 pound sterling, i ha'u to'o iha Dili, bá Benu, bá bele foti, halo levantamentu ba osan. Portantu ha'u koñese sira lubuk ida ona. Espera katak fasilidade sira-ne'e, ita-nia maluk sira seluk mós bele aproveita karik iha situasaun ne'ebé mak ladún konfortavel, i ho intensaun hakarak fila ba ita-nia rain. Ida-ne'e, ida bele aplika, sistema sira-ne'e disponivel online, sistema sira-ne'e públiku, sé de'it bele halo aplikasaun. Só ke pesoál i konfidensiál. Programa reingresu voluntáriu husi Governu Reinu Unidu nian ne'e la'ós aplika ba Timor-Leste de'it, maibé ba nasaun hotu. Programa ida voluntáriu home return ne'e, UK halo la'ós ba timoroan de'it. Ba hotu-hotu. Ita nasaun ida. Karik ladún barak imigrante sira-ne'e. Nasaun balu imigrante sira-ne'e, por ezemplu, Portugal, ninia ema iha ne'e kuaze 1 juta orang. 500.000 lebih. Ha'u fiar katak 1 juta orang ne'e talvés 20.000 sira-ne'e ilegál, por ezemplu. Situasaun migratória la di'ak. Hakarak fila karik, bele liuhusi prosesu ida-ne'e. Nigerianu, ekuatorianu, venezuelanu, hakarak fila ba sira-nia rain, bele bá halo aplikasaun ba voluntáriu home return. Portantu, ida-ne'e Reinu Unidu tau ba imigrantes hotu-hotu ne'ebé maka hela iha Reinu Unidu. I sistema ida-ne'e la'ós foin tau agora. Sistema ne'e kleur ona iha sira-nia rain. Sistema ne'e ke estraordináriu. Embaixadór Timor-Leste ba Reinu Unidu ne'e mós husu konsiénsia ba timoroan hotu ne'ebé daudaun ne'e hela iha Reinu Unidu ho ilegalmente bele aplika programa ne'e hodi fila fali ba Timor-Leste. Embaixadór ne'e mós hato'o agradesimentu ba Governu Britániku ne'ebé durante ne'e halo relasaun di'ak ho Timor-Leste no empregu timoroan barak hodi kontribui ba dezenvolvimentu ekonomia iha rai-laran. Agostinho da Costa, GMN.